Ne texsîr dekin. Ev resmî hatine heta. Ev gotin jî navê meclisê bê yani. Hakikat yani bêjin heqê wî de dike. Gelekî. Wî wextê wextê daîmî rext û pişta wî bû çizikê milê wî. Wextê reştê hecî hate wê gotiba here Emer digê hine şûrê here cemî Hüseyin here cemî Esad baregayê Barzanî teslîm kir. Va tişta va a dîdar baş kir. Çû girê da û avê da xwe lê melevan. Îca wî wextî wextê ne înternet hebû, ne telefon hebû, ne mobayl hebû, hemî ser pişta dewar û paya de. Jiyana xwe welê derbas kir. Welê ser wê xeta Barzaniyê nemir, ser wê rêbazê. Hate hate ew kir heta roja taliyê wefadar bû vê vê rêbazê re ma wefadarî teslîm kir. El hat ma'al esef yanî mafê wî hate xwarin. Ne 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 hizb ti maf daye de alîkarî pê re kir ew kir û ne meclisê jî tiştekî nekir. Ma hat mafî hate xwarin. Îca ê welê kêm in rastî remz in bereket in teslîm kir peyda nabe jî we. Rehma Xwedê lê bê û Xwedê sebrê bidê we û bidê me hemiya Xwedê eşqê Xwedê jî bike cinet.